Aynen Kawasaki'miş gibi bulgular gösteriyorlar. Sistemik multi-inflamatuar bir yanıt sendromu gibi diğer bütün organlarını da etkileyen başka bir altyapıda da olduğu gözlendi bunun. O sistemik multi-inflamatuar sendrom daha ağır bir durum. Kawasaki biraz daha hafif ama tamamen farklı klinik bulgularla gelebiliyorlar. Bu bir spektrum. İlk başta Covid'e yakalanan çocukların çok büyük kısmı bir piramit olarak düşünürsek genellikle hafif geçiriyorlar. Bir kısmında da, az bir kısmında da ateşler oluyor. Sanki bir enfeksiyon hastalığıymış gibi ateşler oluyor. Bir kısmında multiorgan yetersizliği oluyor. Bahsettiğim bu ağır klinik durum oluyor. Kalp etkilenebiliyor, akciğer etkilenebiliyor, gastrointestinal sistem etkilenebiliyor. Bazen nöbetler olabiliyor, konvüzyonlar olabiliyor. Bu çok önemli bir durum. Daha sonra da Kawasaki hastalığını görebiliyoruz. Ayrım yapacak olursak Kawasaki hastalığı daha çok 5 yaşın altındakilerde, bu multisistemik inflamatuar yanıtsa 8-9 yaş ortalama gibi çocuklarda gözüküyor. Çoklu organ yetersizliği, Türkçesi çoklu organ yetersizliği sendromu olarak biliniyor. Covid'den sonra sıklığının artmış olduğu görüldü. Özellikle Covid'in pik yaptığı dönemlerden sonra toplumda böyle sıklığında bir artış gördük. 2-3 hafta sonra, o pikten 2-3 hafta sonra bu vakaların arttığı İngiltere'den bildirildi, Amerika'dan bildirildi. Biz de bunu bu son yaşadığımız pandemiyle birlikte gördük. Bir kere aile içerisinde bir Covid durumu olmuşsa, Covid geçirilmiş yakın bireyler varsa, çocukta belli bir zaman dilimi içerisinde düşmeyen ateş, döküntüler, yorgunluk, halsizlik, bununla birlikte organ fonksiyon bozukluğunu gösteren, mesela solunum zorluğu, ciddi ishaller, hiç düşmeyen ateş, el ayaklarda şişme gibi bulgular görürlerse mutlaka en yakın acile bir doktora başvurmaları gerekiyor. Tekrar Avrupa, Amerika ikinci piki yaşıyor, görüyoruz bunu net bir şekilde ve bu vakalar gitgide artıyor. Fransa'da günlük 30.000 vakalar falan bildiriliyor. İngiltere'de bir hayli vakalar var, bildirilen vakalar. Ülkemizde de vaka sayıları artmakta. Özellikle bu Covid ilişkili hastalık, Kawasaki hastalığı ve multisistemik inflamatuar yanıt sendromu, yani çoklu organ yetersizliği sendromu vakaları ülkemizde de gözükmeye başladı. Doktor arkadaşlarımızla konuştuğumuzda bu vakaların artmış sıklığından bahsettiler. Ankara'da olsun, Kayseri'de olsun, diğer Anadolu bölgelerinde olsun ve İstanbul'da olsun bu vakaların artmış sıklığından bahsettiler. Bu nedenden dolayı çok dikkat etmemiz lazım. Mutlaka hijyen şartlarına, maskeye çok önem vermemiz gerekiyor. Bu salgın bitmedi bizimle birlikte ve önlemlerimizi bırakmadan devam etmemiz gerekiyor ve korkulacak bir durum. Gerçekten korkulacak bir durum. Çocuklar etkilenmiyor diyorlar, çocuklar hafif geçiriyor diyorlar ama bir kısmı maalesef kötü geçiriyor, ağır geçiriyor. Hatta kaybettiğimiz çocuklarımız da oluyor. Bu nedenden dolayı benim çocuğum etkilenmeyecek, benim çocuğum hafif geçirecek de düşünmeyelim. O kötü geçirecek çocuğu, o ciddi gidişli çocuğun kendi çocuğumuzun olabileceğini düşünerekten hareket edelim mutlaka. Bu durumdan muzdarip çocukları tedavi ediyoruz. Yoğun bakımlarımızda bu durumdan muzdarip çocuklar var, geliyorlar ve bu salgın eğer pik yaparsa, daha da artarsa bu vakalar çok daha da artacak. Kesinlikle ölümcül sonuçlara da yol açabiliyor. Dünyadan da bildirilen vakalarda, ülkemizden de bildirilen vakalarda ölümcül olan sonuçlar var.